TTADC ni MDC Bidyut Debborma bini MDC kami hamkrai rang sebayei dolai junal ni bisingo klainai Moharani ADC village bisingo Ambasani simi Komolpur Thanglaisu klaimani Laharni Moharani rungnok bskango amchaini lukorok muithukung rokno tuyoi dalbidal manoi khunoi huk habate kheto haping rokni tubuoi kaisa thayo kahamke naithotokke phalinani bagei Moharani amchayo phiyok rinani thangri tongo kaisa village hat o hato dalbidal muithukung rokno tuyoi manoi khunoi phalinani sepsap rijaknai amchaini lukorokno o hat slamnani bagei no tini puilani samung butang Jengjak tini TTADC ni MDC Bidyut Debbormate Dolai Zonal Committee ni Chairman Premlal Molsom ni yaktui khlaye Kudalsa haroklaimani bisingti khlaye TTADC ni MDC Bidyut Debbormani amtei hakchalni naharmung naharei muithukung bania khainai rokno sepsap kaham irinani yapri semungtei naharmung rokno tuyoi amchaini lukorokni bisingo belaikeno khatung khajani mangpli nukjakha tei belaikeno bini sakao khapurmani kok salaika tabuk oboni logi no Dolai Zonal Committee ni Chairman Premlal Molsom tini o salno tuyoi kok sana thangei bo saikhrarika tabuk joratei Dolai Zonalo kaitham samung abdike tangjakha TTADC ni MDC Bidyut Debborma bini rangni bisingti khlaye abdikeno swkangei thangnani nango tiprasarokni bagei amtikheno samung tangna nango tai chini sara tripura tiprasaroknobo jara nai tongnai roknobo ang ani khak rubai tai kibai tai ang hamjang mai afar kongke mahai ani Dolai Zonal jurisdiction tini chung oro brom ganang sini Bidyut sa moni saitu Mumbai tini oro market set kaisa Moharani andarda sabju oro bo place kari karang kai chung tini oro neurok kuria koi tini loko robai chung oro kutumlai mangka tini prothom lying stone kai aro angkok tan mujungo tini Bidyut sar ani gana toman bagaiya ang nai kha bahut tini tribal areas autonomous district council 2021 phaibani bisoyo Bidyut sarno pipeline ang hambai mari karon imobai 3 tarikh ano ani Zonal jurisdiction Moharani tai ambasaro kai mahai kai chini tiprasani bagai je bo hamjang ya farmane abo bono pipeline hambai tai makheno bskango chung agunani musugo karon Tripura tribal areas autonomous district council chini je ক্ষমতা ফাইমানি পরে গোবাং মাজাga chungnu কিন্তু সঠিক কামবো চলি দङ একটেকাবো অর ডিস্টার্ব খাইদাই krei taubo chini bukuk song tongo brogo sai tongo tau ani biskang prangli keu commission oro sani mangla sotik karjokari ongtho abo local ni borro bonai ya baiken chungnayo sini development gangkai commission sani to lap krei chunu kha gobang majago commission 7 lakh pai gangkai 3 lakh taka commission gangkai 4 lakh pai tamuk samungnai কিন্তু ani Dolai Zonal jurisdiction tini joratoi borom ganang Bidyut sarni je contribution tiprasani bagai je bo je hamjang maya formu abo ang SA Dolai Zonal chairman hisabe bono pipeline hambai tai tiprasorogo belai ani je 7ta sabjuno bro hambai borok jotono ya khak kurjak e maikai samung mata nai biskango ambagai chungnayo chung jotono tiprasa khansama unai oro kalar nai lapkuri chung tiprasan boi samung khaini boi tiar asukna hambai luko hamkrai kami hamkrai ni bagai u samung ung tongmani ba u samung no mungsa kebengmung mungsa jingjal kri klaye naithotokke pairinan bagai kawgung narokha kami amchaini lukurokni bagai TTADC ni MDC Bidyut Debborma oro tini poilana media na hambai tai zonal ni chairman tai engineer sab karian ini orang ni ayu tongo zonal ni au khai ambasa ni chimi Komolpur jela mawo ADC village tai kurui Moharani badai gai i Moharani simi se ADC village Moharani ADC village na chini sub zonal tongo gai abo ani je area development ni fund nai jehetu ang all Tripura no ang nai tongmani ba gai jehetu aro ADC village ba Moharani ngono kaisa lamagana o borok rok kuna kuni rok mukutung phalo ai pano orbo jota borok kheto bo mukutung phalewo awan baga mukutung no phano phaltong lamagana rok khawati manjago satung manjago
Awan bagai chini borok nogo je phale ri mani organic abono oro phaloi phano borok kuthumoi phaloi chalai thang hnai ang wansukha taun bagi hengkai chini borok rok omtui scoop maya scoop nai phano scoop maya hengkai ani je capacity tongsak oro ang lamani jesuk dorkar haksal khlai oro khlainai gai oro CPM Congress BJP ti promota kebukuri muikutung to CPM Congress BJP ni hinekri je phalnai phaltong je painai paithong gomti khlaiai chungor kaisa market set khlaiai jotono business oriented business phaising thangtong nogo je baksa phal chabaiya hangkai hai sogai rok thango thairi rok je kunu borok oro phal paitong aboni bagino e ADC ni bisingo ambasa kamalpur ni lamao je ADC village tongo Moharani in Moharani ono ang kaisa village hat tangnani hne obosangka jotono sohojogita raika jotono hambai ge aboni bagai ani dara dhonoranjan tongo bini borungni no jaga bo tongmani ge borbo jaga rikha amti bokha kaham barok chungnango tan bagai hengkai jaga kisisa rima bagai se onek somoy kai onek diban khlai tongo gabon bagai no chini borok rinani chengo bokha kuar I dofani borok bokha kuar I parani borok bokha kuar chung dofa khosophano chini bokha kuar ni chung symptom abai chung purung tongo kunuk tongo jotono agokjak aun bageno norno jotono hambai I bazar kahamklei tini chengoi tini ayu kahamklei chengoi ঠিক টাইমো 90 days ni bising budai paina no abo 60 days 2 mas ni bisingo abo kaham khai untung khai ang jotono no sohjogita sano ke boro disturb khaina to proshnai phaya kai disturb khlaya aun mene kaham khai untung nei ang jotono magai wansu hambai Sarengke busuk rang mari rok nang respect khajang rang to jesuk nangwa asuno jesuk nangwa asuno abo size busu jane 40 ফুট বাই 9 ফুট 40 ফুট by 9 ফুট pilar riwai hingke saka tin riwai hingke borok ni kusuk 3 foot khlai tangnai